Chini Tripura sarokni mukumu hukumu bai gdaljak huk sokmani raida. Mo hai keno huk kitingui sai rijago. Tamni hinba huk soktanio buini manui rok khamai thangya tei huk kari tai musachaka manui khangya tei amni bagui amtike huk no kitingui sai rijago. Amo hai keno hor nagoi jabra hor amo hai keno naicomoi mato. Ang tini o huk suman o huk bai na gdalsa o huk no tui no chini mukumu hukumu gthang kubun te dophan slai gthar nukjago o huk no tui no chini srwngthani bo kwbangma koklok kok bwtang krok ko suijak haini bagui no angka tini o kisa video ni bisingtwi huk sogui khamui paimani yagulo o je thapla tongmani amono chwng huk batok ko sarui rwio tamni hingka hingkai o thapla no chwngkha jodi huk batok ko sarui rwikha hingkai mai rok mui rok khul khum chini shipping rok hamsai phaio haini bagui chwngkha o thapla no huk batok sabrai rwio.